7:49 ninaga. An oras hatod sa Indokang. Brought to you by Nor. Pag Friday na, Munggo time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang simpleng pampakilig, Nor Sinigang. Nor Broth Cubes. Gawing meaty sarap ang tinola with Nor Chicken Cubes. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa programa niya itong morning. Aha! Ini po ang hapot, mga tugang sa DCGB. Dahil pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Magkakahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong isyo malinawan. Mga kasimbagan na ang mga isyo dapat masolusyonan. Na si Ate Russell, mahali na ito. Jenny, Ate Russell, madali sana nantig bago maghata. May kaurno ko lang madali, ha? Alright. Hanggang po kitang alas 4, alas 9 din pag-aaga. Hindi po mga tugang sa DCGB. Good morning po sa Indogabos. Mga Bicolano, sa manapartikan mundo. Kita po bagabos, mga tugang, nasa marahin na kamugtakan. As in, dapat kita po ayos. Matawong ngunyan sa Albay Astrodome, ano? Matawong ngunyan sa Albay Astrodome. Matawong ngunyan sa Albay Astrodome. Tabi, kaya naghanda para 5 milan maabot dyan. Aramonta daw ang situation dyan, mga tugang, para po sa presidential visit po ni Presidente Bongbong Marcos. Ngunyan tabing aldaw na ini. Ano nga ngunyan? Na aldaw. Ngunyan pong aldaw nin Friday para po mga tugang sa tuyang presidential visit special coverage. Ngunyan tabing aldaw na ini. Nasa linya, mga tugang ang sitwasyon. Hali po dyan sa luwas. Ngunyan na pagkaaga. Presidential Visit. DZGB Special Coverage. Jasmine, ano ang latest? Buhian mo? Yes, good morning VP. Asin sa tuyang mga paraan tabay, tama ka dyan VP, dakulo na ang tawo digdi sa may luwasan kan Albay Astrodome. Maginduman sa may Bagong Bayan Elementary School sa nagkasabay VP. So pagtaokan na tupad assistance pati ining presidential assistance department for folks and families pati to apat o so ayuda para sa mga kapos ang kita program. Sa mga gurang kaya VP, so iba kaya kaini, wala pala na food stamp ang nagiging basihan para makalaog ka digdi sa may mismong Albay Astrodome. So food stamp na pinagtaon na pala duman sa mga barangay captain sa kada barangay. Kaya sa mga ibang mga gurang nagkariribok, lalo na sa may Kagbakong, sa iba sa may Santo Domingo, sinda, dahil pala nakapot na food stamp, pinaghaharang kaining mga nakapula VP. Tapos naghahalat sinda kang assistance sa alas 6 pa sa nakiaga, paano na digdian na tawo, baka sakali sinda na matawan man sinda kaining lugaw, pati ining bunay, tapos uni po kaya VP, ang assistance palandigdi, kaya dakulo na tawo, maabot sa 10,000 pesos palan ini VP, tapos igwaman po nga 5 kilong bagas na itatao sa laog ng Albay Astrodome. Separate man po, igwaman po duman na event sa may Bagong Bayan Elementary School, kaya medyo mahigot digdian na seguridad VP, may mga barricade. Tapos sa mga naghahararang na mga nakapula tabi VP, presente man ang medic pati na mga tubig nga ni VP pinagwawalat digdi sa may barricade, sa gilid kang may barricade. So bag, bawal man VP sa mga darakulaon na bag.
kung mga ballpen, paamot, suka, pinapahali man po, VP, para din sa seguridad. Aha. Yan Normal po yan na- tabi sa pag nag-aabot presidente. Pero kasabang, ano pagsabi mo nagkasabay ano ito? Nagkasabay sa distribution, ano yan? Tupad assistance, tapos iniing presidential assistance, tapos suakap, VP. Di, Sabay. saan gigibon iyang gabos? So, Diyan sa tupad, Astrodome VP, gabos gigibon yan? The EVP, so, base man sa entrevista ta, so mga yaraon digding nagralaog, sa tupad ini EVP, digdi sa may Astrodome, sa mga parauma, yaon duman sa may Bagong Bayan Elementary School. Si Sen man ang ma-distribute naman sa Bagong Bayan. Ang yaon ay ang mga nag-ooperate kay EVP, coordinator hali man mga sa AKB. Igwasin na digding okay. tao sa Astrodome. So iba Iguman yaon duman sa Bagong Bayan, iba sa Astrodome. Aho. Nagkasabay. EVP. Okay, kaya pala matamuhon ka sa Bagong before 5, pati sa may Albay Bagong Bayan, nili kadakol na tawo ang palalaog. EUVP, pati nga ni su PWD baga, may gusto ng security, maski pala bungog, so kunyari may kaiba kang ma-assist sa imo, ipapawalat kung wala man itong food stamp. Okay. Tapano kaya may pakaon na dyan eh. Oho. Pakaon na dyan. Yan saan ma-assist kayo kung PWD paglawag sa Astrodome? So sa laog na da VP, Okay. assisteran man. Okay. Kumusta ang sitwasyon mo niya? Kumusta ang dakol kang tao dyan? Ngunyan, digdi sa may luwas kang Astrodome, bako naman grabe kagabat VP, arog ka sa bagong mag-aalas 7. Yarao na kaya halos sa laog dito kang Astrodome, baka sakaling ngani kitang makalaog sa Astrodome kung di tigahanapan kita ki media pass. Oo. Yun, tunay ka magkasabay naman sa lista. Si Joshua makakalaog dyan. Yan na dyan si Joshua. Okay, anyway. Pwede ka mag-random interview dyan. Kahurong na daw kung namahaw na sinda o ano sa nang expectation mo niya na aga? Anong piraan sa inang maradisibi? Sige, VP. Ranihan ka. Pamidbid ka ng Ting Jasmine Baluloy po, DCGB. Taga-sain po kamo pangaran. Kung pangaran, dahil na mas kinedang pangaran, taga-sain lang. Sige, idiretso mo na tabi, Joshua. Jasmine, ba na ambush interview ka tabi. Sige daw. Siguro kay kahurong pa ni Jasmine off the air. Yes, Are, VP. kaya daw. May, Sige, go. Nako. Mami, Jasmine. Hello, VP. Sige, idiretso mo na tabi. Nanti, good morning. Jasmine Baluloy po sa DCGB. Taga-sain po kamo. Diretso mo, go. Yes, good morning, VP. Kaibatangon yan si Nanay. Maski dahil ng Lemia Madrid. apelyido, first name lang. Si Nanay Nemia. Oo. Aputon ko po kayo, Nanay. Aputin di sa may Albay Astrodome. Hite. Anong oras pa sila nagpila? Ay, hindi man ako nagpila. So, pagkaabot bigdi, nakalaog tulot. Amo, taga-sain po kamo. Taga Bigao. Bigao Daraga. Umpo. Opo. Namahaw na po kamo. Ano kaya, so agum ko na man digdi sa financial assistance Opo. sa mga farmers. Oo. Pero po, namahaw na po kamo, nanay. Iyon na. Ay, very good man. Kumusta sa pamahaw mo? Salamat sa natal. Igwa ba digding lugaw? Oy, alugaw. Okay, okay. Arog kay ni. Ano pong inasahan nindo na tabang hali sa presidente ngunya na aga? Yan din ko. Itabang nindang magkatabang sa pamilya. Oo. Lalati. Pero pong kantidad ang pig-aasahan nindong hali sa presidente ngunyan? Hindi pa naman, sir, na... Dahil sinabi? So, duman sa 10,000. 10,000. Para sa ano po Oo. ito? Sa financial assistance sa mga paraoma. Okay, 10,000 para sa mga paraoma. Ano pa po? Wala naman. Ayo, 10,000 sa paraoma. Paano po ka mo nakasabay sa listahan, Manay? So, kagawad po naman, tinawan siya nin, imbitasyon Na? na dumigdi daw sa Daraga. Kaso hapon, Ayun.
nagduman siya sa daraga. Opo. Pagkatapos, sabi, dumigdi sa Astrodome. Ay, very good. Okay. So, ano po, first time ninong makareceive kay arog kaning tabang hali sa presidente? Siyempre naman. Primero nindo ining makareceive kay tabang hali sa presidente na siya mismo personal na ma-distribute, matao? Iyo po. Opo. Pero ano pong edad nindo? Ay, ako, sa July 20, 70 na. Advance happy birthday po. Ay, Oh. salamat. Iyo, pero ika po, si Henry po ini, Henry Maceda po ini, nakauron mo. Oho. Nung pirmi akong nagadangog sa DCGB. Ay, salamaton po. O, ika po, Oo. sa edad mo iyan na 70, mas 70 ka na palan, nakahiling ka na po kay presidente? Hindi ko pa man. Nailing ko yan, sir, sa TV. Iyo, sa personal, first time mo yan makahiling kay Dahil pa. presidente? First time? Hindi ko pa man nga nahiling. Kung mag-abot nga na, makikita mo siya. Kung dumigde. Natasunta ka. Duda kang na makaabot ang presidente ko niyan. Aram mo bagaan ibang tao sabing joke-joke. Ayun man ang bilib man ako sa imo. Pero ika, sa edad mong iyan, di ka pa nakakahiling personal kay presidente. Dahil pa. Iyo first time mo Dahil niyan. baga kaya kami, sir, sa bulod. Iyo mananggad. Dapat talaga, madam, ang mga liderato ta nagtutukan sa bulod para kamong mga tao nakakauron na baka kamon minaroosog sa baba para makipag-uron sa indadi. Iyo, kundi aram mo man sa nabaga, seguridad baga pinag-ururan kaya, presidente yan. Okay, salamat po. O anong masasabi? Halimbawa baga nagdadangog mo niyan ang presidente, anong mensahe mo? O, salamat na dakulaon. Opo. Sisi pang presidente tango niyan sa Sisi pang presidente tango niyan sa Pilipinas? Sisi po ang presidente sa Pilipinas ngunyan? Si Ferdinand R. Marcos Jr. Okay. Oh, very good. Salamaton po, Manay. Mabuhay po kamo. salamat. Congratulations. Okay, bye-bye. Jasmine, Yes, VP. ugma, hunatang mo hunan si Manay. Para ulo ko talaga si nanay, maski grabe na ang trutin dugdig di sa may luwat kan Astrodome. Kuha pang saro pa. Naulok mang giraray. Saro pa. Next. Sige Next. po, alat lang. Ikauron talaga na Jasmine off the air mo na. Dahil mo na ito, magkuhan ka na, diretson mo na. Good morning po. Pamidbid ka. Nay, good morning po. Pwede po makapag-interview. Pangaran mo, pangaran. Palaloy po. Nasa Ria po, nanay. Oo. Po, nanay. Busiti na bado. Taga saan po? Taisan po. Pagkalon, magtagalog mo daragin nyo ron doon rin ka po. Manay, anong oras ka po dyan? Si Henry Maceda po ini sa DCGB. Anong oras pa po kamo dyan? Kasi bago po kami nagbaba, ipitaari kami sa bulod. Opo. Anong oras po kamo nagbaba? Siguro po mga alas 7. Alas 7 na. Mag-alas 7 na aga? Opo. Okay. Kumusta? Namaho na po kamo? Iyo po. Yes. Ano pong pig-aasahan nindo sa presidente ngo niya na tabang tabi? So, itaw po ni Presidente Samuyang nagtitiot. Opo. Pero pong amount ang pig-aasahan nindo, perang kantidad? Ang ano dapat. May pig-aasahan po kamo na kantidad, perang kantidad tabing itataw sa indo kang presidente ngo niyan? 10,000 po. 10,000. Opo. Ano po ang hanap buhay nindo, niagom nindo? Ako po, dahil ng agom. Ako na lang po, Buda. So, doon akong aki. Opo. Ano pong Tapos, hanap buhay nindo? Ako po, nagtitindang sigid. Para tindang sigid. Okay. Pili. Daily. Okay. So ano ka po? Anong klasifikasyon mo? Para umak ka? Para sira ka? Ano po iyan? Para negosyante? Iyo po, para tindaan po kung Sigid. ano man ang tinda ko. Opo. Paano po ka muna kasabay sa listahan, Manay? Dahil man po akong listahan. Hindi. Paano ka po nakasabay sa listahan? Dahil ka po matatawanan ngunyan. Ulit tatabi, Jasmine. Ano daw po, nay, paano daw po kamo nakasabay dito sa listahan kung sa Natat- barangay po nakaregister po ba kayo? Opo.
O paano sila nakasabay sa listahan na makakaresibing niyang ki-assistant sa hali sa presidente? Paano po? Jasmine? Sir, Apo, tawan mo ki-monitor si Manay. Paano sinda nakasabay sa listahan? Paano sinda nakalista na sinda makakaresibing niyang ki-benepisyo? Ano da? ini pala ang VP, sinabihan man sa na sinda na magdigde, siring man kayo ito kang nainot kay nanay. Sinabihan? Oho. Si siya nagsabi, Dudumaan po sa may simbahan. sabay sisay po ito barangay official o sisay po? So para tindaman po dumang mga burak. Mga baritaan po May parating na namin. dumang kiburak, sinabihan ka na, mananaong niyang kikwarta ang presidente? Di ma'am po, bastang nagligdi kami. I see. Nakalista ka na po, nakarehistro ka na po. May, o nakaregister ka na po, Nay, or may kairibahan ka po na nakalaog na sa loob ng asudong. Kami man sa nang doon. Nagbabakas na kali po ako. Nagbabakas sakali? Opo, VP, nagbabakas na kali po I pala ining see. duwang... Okay, tama man. Tama man yan. Tamalay mo makonsinda, makalaog, tabi, okay bang baga, di ba? Okay. O sige, Jasmine, sinda palan, na istoryahan sana, nagdiyan mo niya, magbaka sakali, na baka matawanan lamang, kaya ayuda kang presidente. Opo. Okay, tas siya palan, para tindang sigid. Mhm. Very good. Tama yan, okay lang yan. Okay lang yan. Malay mo baga, swerte hon, di ba? Okay. O sige, Jasmine. Opo, yan na VP. Next. Nangunyan po. Nasaro pa. Deng lalaki dyan, deng lalaki. Para VP. Puro babae nakapila. Oho, puro babae po. Nagkasurugugod ka nagayon sa mga agumkaan. Alat lang VP, madali lang. Oho. Sir, pwede po ma-interview, sir. Jasmine Dalaloy po from DCGB. Ay, Taga-sain po Abo, natin. sir. Taga-sain. abo po, sir, magpa-interview. O, di problema. Next. May, Hanap naman kiba. oho. Kung maghabo, di problema. Hanap kiba. Madali lang, VP. Good morning po. Jasmine Baloloy po sa DCGB. Taga-sain po kamo. Aro ka? Sir, good morning po from DCGB. Jasmine May Balaloy po. Pwede po mag-interview? Taga-sain po sinda. Kung taga-saan po kamo, sir? Bigaa. Oho. Patalo, Jasmine, kung paano sinda na nasabihan na magpasiring dyan? Naimbitan lang na na may matao daw kay Ayuda. Sisay po, sir, ang nagsabi sa Indo? So, presidente mo po daw sa Parauma. Ayun. Ikaw, ano pang hanap buhay nindo? Para sira po. Para sira, yan. Oo. Ano po, sir, first time ni doon, si Henry Maceda po pala ini sa DCGB. Oo. Opo. First time po ni doon na makareceive kay Ayuda hali sa presidente? Ay po. Opo. Ano pong perang pong kantidad na inaasahan din doon niya na daw? Dahil ko po manaram po. Dahil mo aram kumpira? Apo. I see. Okay. Nakapila po kamo para sa rehistrasyon mo niyan? Akul po kami. Dakul? Tort. Oho. Pero before po kan, kamo tabi, legitimate kamo na para sira? Iya po. Oo. Saan po kamo nakalista kang inot? Diga po. Biga. Okay. So, halimbawa, ngunya nagdadangog ang presidente, ano pong sabiyon? Apo tong kabaga kang presidente, nantignoy, ano, may tabang ko sa imo, ano pong sabiyon mo? So, kaya lang. Dahil mo pwede ka na magtaram kay... So, kaya? Opo. So, kaya? Di, ano sasabihin mo sa presidente? So, kaya mo nantig, Mr. President? Ayaw. Okay. Okay. Sige po, salamat. Okay, salamat. Okay, bye-bye. Jasmine. Yes, VP. Mm. Yan ang presenting sitwasyon digdi sa may Albayaso do. Medyo clear na VP ang luwasan kay ni nga sudom sa iban nakaralaw Yo, nagod sa laog di. Nasa laog na ka, boss. Mhm. Okay, Ako pa man okay. gabos VP, gwa pa man date digdi sa may gate. Oho. Pero kasi bago kunta raranihan pa sa rong PWD kundi Opo. nasibot man kakaharang VP to ma-assistensya man sa iya day man Oh. pasabay. Mhm. Aha. Okay. Yan yaon po digdi presente sa mga medic, so kapulisan, Mm. traffic VP.
magabatman po bipidigdi sa may gilid kan Astrodome ta Mga kwan daw yan, mga perang kilo sa iling mo. Gusto sabi, maautuhon mo yan dyan? yes BP. Okay. Paki-describe kang palibot kan Peñaranda Park. Open ba yan? Naka-closed ba yan? O ano? Saan tabi ang pwede umagyanta ang mga ibang bihikulo? Sarado VP an digdi sa may parteng tangod kan City Hall. Itong Hindi ba tinampun sa may- hampang kan City Hall, closed ito? Uni kaya natatanaw ko VP sa may Legazpi City Hall ang nakakaag. May mga pulis na meeting na gid ni VP para sa seguridad may mga barricade po digdi sa may palibot kan Astrodome. Oh. Tumaaragi pong vehicle digdi po baga sa side kan Legazpi Command Center. So tinampo duman po nagriliko sa mga vehikulos. Gusto bihon, iyan ang pangan kan Astrodome mo yan, closed. Yan, closed road, May tama? barricade VP. Oo. Correct, opo. So digdi sa may, kung closed yan, mas closed digdi sa may Apsemo building. Okay. Di sudayin ko yan. Pero gayon so itong halik kang Washington Drive, pwede magtuo sa may market? Sa may market, No. di po VP, sarado man ini. Oo. Okay. Tapos, May naghapot kaya digdi. Sir, hapot ko lang, kung nag-agi ang jeep sa dar na Padaraga and Malabog dyan sa Albay District, particular sa Simba, iyo po, nakakaagi po ang jeep. Kung halimbawa ngayon from Daraga ka to Legazpi po, nakakaagi po ang jeep ta. Kung halimbawa, kung close man ang pangan kang City Hall, din texter ta, tabi, ay antra mo niya palang, please reply. Ako man pala. Okay, sige, Jasmine. Oho, sangon yan sa mga pulis, nakapirila na para sa pag-meeting gayod kan pagsiguro man kan seguridad digdi sa may Albay Astrodome. So ibang mga nagbabaka sakali na mga beneficiaries na wala pang food stamp hanggang sangon yan, yaon digdi sa may gilid kan market site. Nagtuturo ka sa gilid VP. Sangon yan, may mga mandate, diit tama na malaog digdi sa may Albay Astrodome. Okay. Yan ang Okay. presenteng Jasmine, sitwasyon. arog kayo ni bumalik tayo ni ito doon pa man maabot ang presidente. Magpasiring na kamuniboy duman sa kwan sa BR8CMC. Ano, ilingon nindo ang sitwasyon duman ta, gero may aktibidad man duman ang presidente. Pero ang bareta ko, baka maghapit duman ang presidente, tago silingon da sa mga building na under construction. Pero sa kuya man na source, baka din na magduman ang presidente, so speaker na lang kan House of Representatives, si Speaker Romualdez. Pakilingin doon sitwasyon duman para ipaabot man tabi sa publiko. Din balik mo diyan sa Astrodome, yo. Okay po. Sige. Ayan na ng presenteng sitwasyon, hali digdi sa luwas, Jasmine Baloloy with Boy, DCGB. Presidential Visit DZGB Special Coverage. Alas 8:13, mga tugang oras po sa Pilipinas, ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Asin tanganing maugmang atay, kay po nasabayan po ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural, kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay, sige. Presidential Visit DZGB Special Coverage. Tuloy-tuloy tayo, mga tugang nasa laog tabi kan Albay Astrodome, si Joshua Bino sa situation ngunya na pagkaaga. Joshua, ano ang latest? Buhian mo? Yes, DJ, good morning. Good morning sa mga parantabay. Panintabo, ang laog kaining Albay Astrodome. Sa mga beneficiary ini kan na asistensya,
na-receive niya na pagkaga nila ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Tabi Henry. Ining mga hierarchic team, ini sa mga beneficiaryo, no? Mga apektadong paraoma at para sila tabi si Henry. And sa iba pang beneficiaryo, halit sa iba pang ayon sa gobyerno, aron ka na halit na dole, ali sa DSWD. Kunyan ang niyon victim mga paraoma at parasera, ali ini sa probinsya kan Albay, may haling Masbate, may haling Catanduanes at may haling pa na probinsya kan Sorsogon. Terarong ini kan distribution, terarong ini kan presidential assistance to farmers, fisher folks and families. O kaya tigapon ining PAP program sa presidente. Nagkatuyuan sa Bibiyempre ito ang matakuaning asistensya ang mga paraoma at parasera, lalong-lalo na itong mga naapektaran sa barahay kan sobrang init kan panahon, daratan El Niño phenomenon. 10,000 pesos ang marireceive kada apektadong paraoma at parasira dayo na ito taong mismo ni Presidente Marcos Jr. Ang mangyayari kay BPD sa laog kan Albay Astrodome, iyo ang kumbaga seremonya sa nagkatirang mga beneficiaryo. Taso iba, LGU na ang ma-distribute kay BP Henry and susunod sa naging discussion sa Subangi sa media briefing. Kaya po, for transparency, kaya po nining ma-distribute ka na mga LGUs in 30 days pag na-receive na ninda so pondo. And kung yun daw, yung marinig ceremonial awarding and sa iba ongoing naman ang distribution. So mga punilatawat ang sitwasyon. So mga tukawan baga BP Henry bench sa gilid kay ni tayo ni baga sa Alberto Dong sa tahaw bakante sa manig-ibong na gilid sa likod na parte. Paano yan kan mga bench? Paano na yan kay mga beneficiaryo hali sa ibang probinsya and hali man sa Manlaylay na distrito kan probinsya kan Albay and sa ibang mga beneficiaries and VIPs mga bisita, iyan sa katuro ko naman sa mga mall of blackers sigimit po sa tahaw kan Astrodome. Taon yan, medyo paribok-ribok pa ang sitwasyon sa ibang nagkakanta na babae and naggitarang na lalaki. Entertainment po na bantang tigalas ang presensya ka na Presidente sa BP Henry. And they problema sa mga beneficiaryong around the people sa kasabagong aga na may pinidistribute man na pagkaon. And mahilig ta sa presenting sitwasyon na ni tranquilo pa ang sitwasyon at mag-aarami yung tigil sa laog dyan na Albay Astrodome habang tigalan pa ang pag-abot ka ng Presidente sa estimate arrival kay dito ng DPN taon sa Unso sa ang aktibidad na tindiran niya ining distribution ka na presidential assistance to farmers, fisher folks and families tigil sa Albay Astrodome. And naman manigwa pa rin natin diran sa Kampinisur para sa distribution naman kinikan na mga land titles sa mga beneficiaryo kan agrarian reform. Sa media briefing sa Subangi, dahil pa masiguro kung anong oras talaga umabot si Presidente, baka inuto niyang pasyaran sa Albay, medyo mapapaaga-aga ang pagtigli niya sa Albay Astrodome. Pero kung inuto niya so duman sa Camarines Sur, posibleng ugto makaabot ang Presidente sa Albay Astrodome. Nataka sa briefing nindo, Joshua, dahil siniguro kung saan mainot ang Presidente? Sigurado kaya BP Henry, depende kung siguro safety measures yan dahil mga guards kan Presidente, siguro paski kan Maro kung sa inot na maabot ang Presidente. Kung umabot sa mainot sa Camarines Sur, kung makalapag siya duman sa Naga, mga ugto, makaabot si BP Henry sa Albay Astrodome and malakdaw na yan mga alas 10. Pero kung mainot siyang magdigdi sa Albay, amay-amay man ang lockdown dahil nagsinuruan sa laog ng Albay Astrodome. Pero
pero kang mga tao dito sa laog, gulti man titi na tao duman sa lawag na may ongoing man na ayun ang tigatao sa iba pang mga ayon sa gobyerno. Yeme, Joshua, dahil ka makapwede maglakaw muna para mag-interview sa mga tao? Pwede. Sige daw, aram ko dyan sa pig-designate di gare media corner, di ba? Pero sa ano pa man ang presidente, baka pwede pa. Mag-random interview ka daw, paano sinda tagasain, maski dahil ng pangaran, tagasain, paano sinda nakadyan, paano sinda pinili, piransa ng expected na ma-receive. Mahanap kita din kita, tarot na kaya pigtin dugon ko sa bago, araw mo naman siya na pag presidential ticket, may tigtatap mo na ang signal na medyo limitado ang area. Ang marotong ang taon, kung mawarang signal dyan, limitado ang areas na talagang may magayon na connection sa DPTN, parte siguro sa safety measures. Pero kung nilulukod ko sa mga taga Masbate, tayo sa mga Purhararayo. kung pala na yan, sabi mo ko sa bago, Masbate, Sorsogon, Catanduanes, Albay. Masbate, Catanduanes, Sorsogon, and Albay. Apat na probinsya, O maparatira din Pinayaw, din. So sa Kamsur gayon, itong mga Cam Norte and Kamsur, Duman Okay. naman sito dito, duman man sito sila. Medyo naguluyaw garing ang monitor pa. Pero diretso pa na dito, may sir, good morning po. Ako po si Joshua Pino, at DCGB, radio station po dito sa Legazpi City. Galing pa po kayo sir ng Masbate, kailan pa po kayo dumating po dito sa Legazpi? Kailan po kayo dumating sa Legazpi? Kagabi ba? Kagabi ba po? Kagabi. Mga 6. Paano po kayo sir napili? Paano po kayo sinabihan na ikaw po, alimbawa, beneficiary pa ng ayuda galing sa presidente? Paano po kayo sinabihan sir? Anamon sa province Ma'am Cheryl na may bibigay daw sa amin na benepisyo galing pa kay Presidente Marcos sa among farmers. Amo. Yung farmer po kayo sir sa Masbate, gano'ng kalaki sir yung taniman niyo po doon sa probinsya po ninyo? 3 hectares lang. Ilan po? 3 hectares. Anong pigtatanom? 3 hectares. Ano po ang po doon? Palay lang po. Palag. May idea po kayo sir kung ilan po ang matatanggap niyo ngayong umaga? Hindi ko pa po alam kung magkano bibigay sa amin. Basta sinabihan lang po kayo ng province po ninyo na may marireceive po kayo. Opo. Doon pa sir sa Masbate, nagpalista kayo na kayo ay affected ng El Nino. Opo. Okay. Ano po sir pangalan niyo sir? Dito Tumbaga. Saan po kayo sa Masbate? Barangay Cagay, Masbate City. At ano pa na kayo sir pumunta dito sir? May libreng service? Saan pa kayo? May libre pong service na punta dito? Saan pa kayo natulog kagabi? Libre po kami ng city provincial government. Libre. Libre po kami ng sakyan. Ilan po kayo lahat sir na galing Masbate na dito po kayo sa Legazpi? 10 po kami. 10 kami magkakasama. Okay, sabi ko tama pa na sa briefing na tumanggi, ceremonial lang ilipiti, so 10 ang yaon digdal sa ibang probinsya, pero so iba din ang mga pag-irima na affected sa del ninyo, diba naman sa kanya na yung ang distribution. Okay. So kung inipipi, so mga alaini sa kuhan, sa Masbate, kasi makupalansin na, Ang gusto ko talaga, Diyos pamalinawan, ano ang qualification kan mga makakareceive-kaan? so discussion... Sabi, iling mo ito, sinda sinarabihan sa nabaga, di ba? Ini sa mga farmers na kumbaga, nagsabi sa Department of Agriculture na apektado sila ka na El Nino, may ang DA baga, may tigil sabi na report, naghahanap kan mga affected farmers and may evaluation, may validation, and takot kayo na definition nangyari na may marireceive pala na asistensya. Itong mga naapektaran talaga kan matinding init kan na panahon, apektados. Ayun, okay. Apektados mga anak buhay. Iyo. So para sira, hearing man siya to bibil, pahala ka po rin sa tira bibil. So medyo hiwalay kaya ini. takon baga, sukon para sira, di ko alam kung ang para sira, apektado kang El Nino
Sabagay. Sabagay, yun baga. Nagiinit baga ang dagat, di ba? Oo. Mahanap kita ng They dyan kigari focal person tabi na taga DSWD ni. hello? Deng focal person yan ang DSWD. Tayo ni bagang ano ini ining proyektong ini. Gari DSWD ni. I mean Department of Agriculture in DSWD. Day pa PPH. Oko. Naputol si Joshua. Sa Kamsurda, land titles ang for distribution under agrarian reform beneficiaries. Sa Camarines Sorda Tabi, land titles ang i-distribute sa iraramkan DAR beneficiaries. Okay na Tabi, Joshua? Hello, PPH. Okay na? Tingnan lang sa ibang mga opisyal sa mga government agencies na concerned sa mangyayaring distribution ni tayo sa kadakwet sa mga year-round sabi depende sa mga recipiente and sa ibang mga staff. At siguro, tarabay sila sa pagsabat sa Presidente Tangil Benre. Although, talagang day pa sure, so oras kahit pag-abot, pero bago pa naman. Anyway, Tabi, Joshua, bumalik ka na lang taon-taon, ha? Baka umanap pa dyan kung pwede, bako pa man masyadong restriction sa media, due to security, baka may taga-DA dyan o taga-DSW din maka-explikar kang benepisyong inikan. Dapat maklaro ini sa masabutan kan tao, hali mismo sa ahensya kan gobyerno na nakakasakop ka. Yeah. BFAR. Sir, good morning. Ako po si Joshua Bino DCDB. From ano po ba yun, sir? From DA? Euro Feature from BFAR. Sorry, sa Feature Kabisado. Ano po, sir, sa pangarap mo, sir, bada to position mo po sa BFAR? Attorney Nilo Consuelo, Chief Fisheries Production and Support Services Division. Alright. Sige. Tapos sa DP Henry, si Sir Attorney Nilo kan BFAR. Sir, ilan po ang beneficiary fisher folks na mag-receive na Bicolano ang Joshua? Okay. Bicolano yan. Attorney Consuelo. Si Henry po nasa linya. Hello. Attorney? Kami ng nag-detail po nitong assistance na dito guys sa mga fisher folks. Si Henry po. Hello, Attorney. Maray na aga po sa mga paladangog. Marinahaga po, Attorney Sendri po ini sa DCGB. Sir, pwede po maraman kung ano po paano po napili ang mga beneficiaries na mga fisher folks na mag-receive kang benepisyo niya pong aldaw? Kung paano po siya napili? Yes, sir. Attorney, kung paano po sila napili? Ina po, ina-identify kang local government unit, tapos pino-forward po sa BFAR. Ina po sa mga rehistradong paratira na may mga direktang naghahanap buhay po sa sektor ng pagtira. Ayun, opo. So meaning po, so registered talaga ini po, Attorney, ano? Hello po sir, medyo maano po ang sound. Iyo. So meaning po, so talagang nakarehistro po ini kang enot pa na legitimate na mga fisher folks po, Attorney? Ako paano po sinda nare-rehistro? Opo. Sige po. Yes po, Attorney. Go ahead po. Ang nagre-rehistro po kayo ang local government unit, tapos linalog po sa record ng BFAR, sa Fisher Folk Register, tapos dumanmi na po na nababalidate po kung tunay po talaga dito Fisher Folk. Pero po, Attorney, ang expected na ma-receive na cash hali sa Presidente? Total po, nasa 30 Fisher Folk. 10 po ang matatawanan ng bangka. Pero po physically, tulo lang po ang nakalaog po digi sa Albayas Sudom na tatawanan ng bangka. Apa. Tapos po, painting, bottom set, killnet, ito pong tanking. Pero po, 10 po ang nakalaog digi sa Sudom. Tapos po, pangos fingerling po na 30,000. 30? 30? Opo, 30,000 bangus fingerling po para sa mga affected po kang El Nino. I see. Okay. Cash incentive tabi, Attorney, igwa? Iga pong cash? Attorney? Iga pong cash? Ang dahil po kami nagtatao ng kaspungo niyan, pero po ang total po na
itataw po digi sa Alpay, nasa 840,000 po. Ining sa itong mga livelihood projects na itataw po po yan. Ayun, very good. Okay. Attorney, salamaton po. Regards na lang kay Director Puquinto. Mabuhay po ang BIFAR. Salamat po. Salamat po. Pasensya na po, sir. Medyo maribok po. Opo. Yeah, no problem. Okay, sige po. Sorry, Henry. Oo, medyo, kaya, kung talaga Diyos may kuha ng signal. Anyway, na-extract taman so detalye na gusto kong makuha. So farmers pala na, so para sira pala na yaon dyan, dahil cash, ang itataw itong so amount na ito, itong mga gamit na ito, Joshua, minakantidad ki mga 88,000, more or less tama? Oh, very good. Okay? Okay. Sabi, VP, si attorney dito, sana, kung ito na kayo, pangarap, sa pag-doc, recommend sa dito sa dito, mga opisina. Pero yun naman tayo, VP, Henry, yan ang sistema, hindi sila uksan na albayas ito. Balik sa pag-taon para sa mga developers. So, sa kunyan, nasa entertainment section mo, habang naghahalat sa presidential president. Opo. Maghanap ka Joshua kay Parasira para masabutan kung paano pinirilian Parasira na yan, ha? Okay? Sige. Alright, please. Like please, salaw ka na albayas ito. Gusto Pino. Presidential Visit. DZGB Special Coverage. Thank you, Joshua. Si Jimmy, garo importanteng bareta, tabi, Jun. Ronald ang inutunta. Ronald, tabi. Si Jimmy. Alright, time check muna tayo. 8:31 sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang mga baretang ini, hatod sa Indokan mga minasunod. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor! May tililam na manghanap? Uy, gutom yan. Pag Friday na, let's eat monggogo with Nor Pork Cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat monggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat monggogo. Monggogo. Monggo Fridays for life. Nor! Alam nyo bang hindi ligtas ang magtanim ng mga matataas na halaman o puno malapit sa mga linya o poste at tore ng kuryente? Ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan. NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character. preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service. Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website
website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. The search is on. Mutyanang Tabak 2024. The City Government of Tabaco, under the leadership of Mayor Crisel Agman and the Mutyanang Tabak Executive Committee, invite you to join the search for Mutyanang Tabak 2024. To qualify, she must be 16 years of age, but not more than 25 on the date of proclamation night. Must be a Filipino citizen, a native of the place in Bicol she's representing. Must be a Bicolana by birth or by blood. Must have reached high school level, of good health and good character, and has never been a mother. The search for Mutyanang Tabak 2024 is on. Mutyanang Tabak will receive 200,000 pesos. First runner-up, 150,000 pesos. Second runner-up, 100,000 pesos. And Mutyanang Tabak Tourism, an exclusive title for Tabaqueña candidates only, will bring home 75,000 pesos. The search for Mutyanang Tabak 2024 is on. Screening and presentation of the 20 official candidates will be on June 8, 1 p.m. at Tabaco City Hall. So be part of this prestigious beauty search in Bicol. The search for Mutyanang Tabak 2024. For details, please see or call the office of Councilor Insit Tango, second floor, Tabaco City Hall. Mobile number 0956-077-5454. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan, Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kainan na, tinola na. Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Knorr Chicken Cubes. 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok. Na matagal na pinakuluan. Knorr. Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Knorr. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Kainan na, tinola na. Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Knorr Chicken Cubes. 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok. Na matagal na pinakuluan. Knorr. Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Knorr. Igwa akong may picture to na visto mo.
Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pilit na ilabas mo. Makikinig ako. Pilit na ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Pilit na ilabas mo. San Miguel Pilsen. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. May tililam na manghanap? Uy, gutom yan. Pag Friday na, let's eat munggogo with Nor Pork Cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Nor. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Planex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Nasa linya, mga tugang sa tuyang Chief Reporter. May dagdag pong baretang mainit sa satuyang programa. Jim, good morning. Anong latest? Buhian mo. BP, na pagkaraman niya to na kung kasubago nagkaratabunon, pasiring dyan sa Albay Astrodome, mga taga Albay, aniba, ibang probinsya, nagkatarungan dyan. Igwamanin mga taga Albay, naratabon, pasiring manduman sa pili. Oh. Iyo. Sa Camarinesor. Yes, dahil totoo. Dahil igwamanin mga beneficiary na makukwarta duman, titulo ni na daga. Yes. And itatao, and na-confirmar niya to ini kay Mayor Alan Arandia
kan Piyuduran. Dahil ta dakol na mga taga Piyuduran man, mga taga Tibabo, Matanglad, Matara, iba pang mga barangay, lunad man ininin na mga arkiladong jeepney, natapon pasiring man duman sa pili sa kama rinisor tabi biti. Dahil masabutan niya to kung duman mainot o digdi mainot, presidente kan sa tuyang nasyon, basta duman sa pili, igwamanin sigurado, halo-halo ini na mga probinsya man duman, kung yan halo-haloan na mga beneficiary sa iba-ibang probinsya man sakop kan Bicol, duman, halo-halo man tamala, igwaman dumanin mga tagalbay, mga taga-Piyuduran ta BBP na makakareceive manin titulo ni na dagaan sa indang marireceive natural. Yes. Magayon ini. So siguro Jimmy, ang mga agrarian reform beneficiaries ni sa Lindong kang Carp sa DAR. Kandar, tayapot niya to si Mayor Alan Arandia. Si Mayor Alan Arandia, yaon yan sa laog mismo kan na Albay Astrodome, minapunan niya to. Kung nata niya kung taduman nagdaralagan ang mga taga-Piyuduran, iba man ngayon may makukuha nindang benepisyo, titulo, and susog sa alkalde na iyo man ito ang nagpili man kay ito, iyo ang DAR tabi BP. Dahil man sindanin papel sa lokal na gobyerno, naisihan niya, DAR ang nagpili kan mga beneficiaryo manungod sa matatawan ng titulo ng mga taga-Banwaan kan Piyuduran. Okay, so, good. pinagkumusta man niya tungo niyan dyan sa laog, yaon da sinda sa pinakalaog na Kanal by Astrodome, duwa pa sa ng alkalde ang yaon da dyan sa laog, si Mayor Alan and sa Gari Bakakay, tabi And inapot niya to kung ano obserbasyon, sabi may nananao dyan nin bagas, 5 kilong bagas, tapos ano pa ito? Bagas. Basta may bagas na BBP, hindi kung siya nananaw bagas na dyan, ikaw na nin advance. Pagkatapos pagkaon garo. O yan at BBP, ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jim, sa report. O yan po at least na ang sumada, mga tugang kan mga mabaririsibi. Ngunyan tabing aldaw, sa Kamsur, land title ang ma-distribute kang presidente. Dito po sa Astrodome may cash para sa mga farmers. Buda sa mga parasirata, may bangka, may net, may mga fingerlings, no? Para po sa mga fisher folks ta. Sabi ka sa bago ni attorney, tabi kan Bifar, Nilo, more or less mga nasa 88,000 ang kantidad kan ipapanaon na mga bagay-bagay sa mga fisher folks, pero de po sinaki-cash tabi sa kwan tabi itong mga farmers yun pwede tabi na igwa consider kaya, pero dapat makun ma-double check tabi yan, ha? Alright, Jasmine Baluloy may dagdag pong report. Jasmine, location, ano ang latest, buhian mo? Yes, good morning VP. Sa Giraray, nag-agi kita duman sa may BRTTH. Tighiling ta su presenting sitwasyon. As in, dai pwede maglaog ang mga vehikulos na bako man emergency ang pasyente. Pati naman su mga mapacheck up, dai ni pwede VP maglaog ta pinaghaharang ka na security guard. Maski nga ni kita, dai kita pinalaog VP. Pinapaabot man ka na duman sa may front desk na so mga madruman na mapacheck up, dahil mo na magduman ta sinda may event na pinaglalao man tangani na maabot si Presidente Bongbong Marcos Jr. As in, ang makakalaog sana sa mga sa emergency. So, emergency as in so may sa laboratory. Yan sana ang initial na impormasyon na nakuha ta duman sa may BRTTH. Ta sinda nagpa-prepare duman VP, nagtatarakod kan mga tarpaulin sa pag-welcome kay Presidente Bongbong Marcos sa baad umagi duman o mag-agi duman si Presidente mag-apit hilingon su pinagtitidok na 10-story hospital. Okay. So, binawalan akong maglaog? Yes, VP. So, di pwede maglakaw sa na ikangay? Kasanan malaog? Di pwede? Di pwede, VP. Wala na po akong pasyente sa laog.
Sa gayon mo ngayon, pigbawalan kang makalaog na para makuha kang bareta. Bawal, VP. Hindi mo naman ginamit sa imong charm na ngaya. Ang publiko may karapatan na makaaram kan mangyayari digdi. Striktong maray, VP. Di mo binasahan kan article chorba-chorba iklabo, chu-chu-chu? Di ba, sana nasabutan tayan. Di man kita dapat na magipag-iwal. Kung habunin na, di yung problema. Di ba? Basta kita yaon yan para magatun lang kan istorya na makukuha. Di ba? Okay? Sige. Yan ang mga initial. Yang ano duman, may mga tao duman o ano, ang bareta ko, gari si speaker na masanan mapasiri, pero we do not know ha, pero may makakuha sa kung nagkatao sa kung info na, actually, saro sa mga plano kang presidente, pero baka si speaker na saan magdiretso dyan. Pero anong manabagay yan, aramdaman na ang security dyan, pero minaghanda, malay mo biglang humapit ang presidente dyan. Presente duman na VP sa mga kapulisan ta. Sa area kan BRTTH. Okay. Sige. Yan ang mga initial na impormasyon. Pero so, Rizal Street, okay man ang traffic, ano? Ang agi, ano? Dalaga, ang din po. Heavy ang traffic tabi, VP. Heavy? Magabat talaga, no? Okay. Na duman sa may UI na part baga, VP. Grabe ang traffic. Okay. Opo, iyan ang mga initial na impormasyon sa luwas. Jasmine Baloloy, DCGP. Thank you, Jasmine. Mga tugang sa follow-up report. Presidential Visit DZGB Special Coverage. Alright. Sige. Mga tugang, iyan tabi ang sitwasyon diyan sa palibot. Kaya so ulitong ko lang ulitong ko lang po sa mga mga maagi po diyan sa Albay District, medyo piot po ang tinampungon yan. Kung halik kang daraga, Paligas Pica, vice versa, makakagi ka man po diyan sa may Hampangan kan City Hall na may mga alternate road diyan. Pero so dati po na tinampo diyan na sa may Capitol, pasiring digdi sa may Starbucks, yan. Closed po yan. Buday ni pong Hampangan Astrodome, pasiring dyan sa may sa may Saud, sa kanto. Closed po yan. Pero kung halik ang Washington, pwede ka po na magtuo, digdi po sa may Saudan. Paluwas duman sa may Aleco. Aleco po ang sa imong tumbok. So, yan mas na pong tinampong yan ang sarado. Buda, closed po mga tugang ang tinampo sa likod kan Albay Astrodome. Yan baga na sampangan po kan Cat College, closed po yan. Kung halik kang daraga, kung mapaligas ka man sana, ang suggestion ko, hindi ka na po sa Magayon Drive, sa may airport, o kung bako dumang ka po umagi sa may Bugtong, di ba? Bugtong Road. Kung halimbawa man kung kwan ka, may okay lang, hindi ka na po umagi sa may BPI. Yan bagang dating Litas Lodging House, BPI, sa Irarom. Diyan ka na sa likod ang kakan Albay Cathedral maagi, pasiring kang tula-tula, then luwas ka digdi sa may Guevara Subdivision, pasiring ka na sa may sa may Esteves, yan. Pero pwede man po na umagi, di man po wigsara, mga tugang sa Hampangan tabi kan City Hall. Di man po yan nagkasara. Pwede po kamong umagi tabi dyan, mga tugang sa mga lugar na yan. Anyway, yan tabi mga benepisyo na. Pero ang problema dyan, dahil taaram kung anong oras maabot po ang presidente. Pag yan suminabing araw kaning oras, ngaya 11, for example, yan po, di man minabot na 11 yan. Pinmian late ang abot. Di man talaga eksakto po yan kang PSG, no? Kang PSG. Aram na for security reason and etc. Tabi. Arag man talaga yan kayan. Budang pag-distribute kan, di man i-distribute kang presidente na siya mismo, uubuson mo na itao yan na sa dakol-dakol na tao dyan. Ceremonial man sana yan, pagalawag dyan, ma-introduce sa presidente, mataram ang presidente. As in po, ang speech ng kang presidente, badadagong po sa DCGB. No? Buda sa mo yung Facebook. Binirik na po yan ni, susamoy at tabing satellite monitor, satellite feed, binirik na po ni Ronald Baldo Buda ni Jerome Martinez kas magupang aga. Kaya so speech kang presidente, madanagog po nindo yan. Sana day tamaan so black time Ronald ade, may black time kitang 11, di ba? Igwa kita So buda
Pero sa hiling ko, di maabot. Baka alas 12 umabot ang presidente. May pagkaon man baga sabi sa interview ni na-quote ni Pio Casabagoy, ani Padingmar, si Congressman Garbin, sa interview po ni Pio, duman sa iyang programa, natingog kang banwaan. Kaya, dahil po magugutom, so mga naghahalat dyan, taan, pinakamapagal man sanaan paghalat, di ba? Mapagal baga maghalat, no? Mapagal baga na maghalat. Kaya, abangan, nindot-tod ta. Pag-abot yan kang presidente, may report man tabi tulos yan kan DCGB. Yan. Decoy permi, sabi, yung baga ate, yung baga Kuya Rondo na di ba? Yung baga, kaya, yan. But ako sa hiling ko, baka ang signal dyan, i-jam, taod-taod ang mga signal dyan, baka i-jam, may problema tabi. Okay? O di, si Kwantabi, ini pala ang mangyayari ngunyan, aldaw, yan po sa Albay, sa Kwankon sa BRHMC, o tawanta ka mo ki, ki ideya, ngunyan pong aldaw, maabot dyan sa mabisita sinda sa Construction Can Integrated Specialty Care and Wellness Center Hub, Bicol Regional Hospital and Medical Center. Maabot po 2:20 pala maabot dyan sa 2:30 maabot magkakaigwa ki groundbreaking ceremony and capsule tabi paglubong kang capsule integrated specialty care ayon. Okay, 2:45. Tapos si Speaker Romualdez and Congressman Saldico, Congressman Joey Salceda, Medical Chief Dr. Eric Raburar and other medical doctors tabi mapasiring sa ground floor para sa brief interactions and appropriate yan ayon biyo man ngunyan ang programa tabi alas 3:30 dapat pala i-cover tayo nito na no kung nabot kit de si Jasmine na pinalaog di yan pero babalikan ta si Jasmine taon ha tabaka paghali kang presidente may invocation alright national anthem welcome remarks short message and mapaluwas ki mensahe si Director Rodolfo Albornoz kan DOH Regional Office, Honorable Alfredo Pido Garbin Jr., ako Bicol Party List former Congressman, Honorable Raul Angelo Gil Bungalon, House of Representative Quezon City, ako Bicol Manini, di ba? Congressman Joey Salceda, yan, kan Second District Albay. Tapos, my message of introduction to the House Speaker ni Honorable Elizalde Chairman, House Committee on Appropriations, House of Representatives. Ang mensahe, ang keynote message po ni Honorable Ferdinand Martin Romualdez, Speaker, House Speaker. Yan. And then closing remarks, Miss Marilyn Daguno, tabi, and closing remarks. O yan, tabi, yan. Yan mangyari ngunyan. Yan po sa BRHMC, tabi, sa sa Bureau of alas 9 na ugaling. Dit na lang ha. So sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, so interview ta ka so bago mga tugang sa Albay and marireceive tabi BFAR will providing assistance to 30 fishermen in Albay amounting to 840,000 pesos. Pero bako po ini cash itatao, ini po sa presyo kang itatao. Ang kasarabay po kay ni iyo ang 10 units na 18-footer fiber fishing boats, bangka with complete accessories and 7.5 HP gasoline engine amounting to 60,000 per set and 20 units bottom set gill nets at 12,000 per set. Yan po sa mga yan speaker ka sa bago ni Kwan. Pig-explicar ka sa bago ni Attorney Nilo kan makaoro ni Diyos. Kaya lang, di kami nagkasibutang kimaray, tamaribok po sa laog kan Albay Astrodome. Sa Camsor, tabi, maigwaan BFAR, ma-provide na assistance sa 30 parasira sa kantidad na 1.4 million pesos, 1.5 million pesos.
58 tabi na bottom set gill nets physically awarded. Yan, 12K per set. Yung mga ano. Kaya mga material pong itatao digdi, 10 units of 18-footer PRP boats, FRP boats with complete accessory 7.5 gasoline engine. 60K per unit. 3 boats will be physically awarded. Yan. Yun po yan sa mangyari sa CAMSUR. And then, 30,000. Yung sinabi na attorney Kasabago, 30,000 bangos fingerlings. And 10,000 El Nino. Ay, ito may kasyo sa CAMSUR. Sa Camarines Sur may cash 10,000, 10 El Nino, 10K, 10,000 cash assistance recipients, seaweeds from Jose Panganiban CAMSUR, assistance from Odespa. So mga para kung kilato ini, sa mga buday iba pang seaweeds, mga tugang sa tuya, tabi na kadagatan. Ayan, tabi para sa BIFAR now. So sa ACA program, unang detalye no ACA program. 1 minuto bago magalas 9, 60 seconds. Ini po mga tugang ang detalye kan itatawang amount ngunyan. Sumadahon to na lang, report naman kaso bago ini. Ma-provide siya significant financial assistance to appropriate 5,000 farmers, fisher folks and their families in Albay. Ang DSWD po Bicol para sa ayuda kang pig-apod na kapos. Ayuda para sa kapos ang kita program o AKAP ngayon na June 7. Mananaw tabi ng 10,000 pesos na financial assistance asin po ma-distribute tabi sa total na 50 million pesos. Ang distribution dapi is amounting to a total of 50 million pesos to alleviate crisis faced by their farmers, fisher po. Alright. Tag-10,000 manangga. Alright, o sige po, sa Sursogon, 79 land titles, Catanduanes, 17 land titles, Masbate, 246 land titles, Albay, 556 land titles, Cam Norte, 237, and CAMSUR, 971 land titles. Alright, yan tabi, mga tugang sa Ladumancan, Department of Agriculture. Di, okay yan. At least, igwa po kita kikuan, igwa itatao lamang na totoo, di ba? May natatao lamang tabi na totoo, mga tugang ang satuyang gobyerno, sa tuya tabi na mga kababayan na kapos ang pagkabuhay. Well appreciate po yan. Well appreciated po yan, mga tugang na mga tabang na angkan sa tuyang gobyerno. Tangani na maibsan ang pangangaipo asin pagkabuhay kan sa tuya ng mga kababayan. Presidential Visit DZGB Special Coverage. Sige, balik kita mga tug. Okay na, tapos na tayo. Alas 9 na. Ronald. Si Ramsa na. Bye, mabalik po ako alas 3 sa programang Pink Yun Mo Baby. Goodbye. Para na hapon po sa Endogabos, Friday ngunyan. Goodbye. Mabuhay. May tililam na manghanap? Uy,